Yang găp djuai ania pul lĕ ƀing găp khăp yang găp dŏ anih hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ania pul ah si ngă drei ƀuh hruê anei kơ klei kơnuk kơna Yuăn klin ktư̆ juă, kơ klei kơnuk kơna Yuăn klin ngă jhat ƀai, kơ klei kơnuk kơna Yuăn klin bi răm bi rai djuai ania Dega drei. Mâo lŏ dưi tŭ ai dai mă jŭ. Snăn yơh drei ƀuh hruê anei, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ lu ñu mă, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ lu ñu ngă jhat. Leh pô ñu mă phung čô anak Aê Diê, drei ƀuh dĭng buăl Aê Diê mrâo anei, msĕ si drei ƀuh Y Duy Niê. Anăn jing ti ƀuôn Vik, Ia Hồ, Krông Năng, Đắk Lắk. Bơ ñu mă msĕ si kpă čur lĕ plei Hruê Dơ̆ng, thị trấn Nhân Hòa, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, leh anăn msĕ si Rmah Blor, leh lu mnuih mkăn đa đa, truh năm čô. Snăn yơh jih jang klei anăn ñu ngă, drei ƀuh ñu dôk ktư̆ juă, ñu dôk ngă jhat ƀai, ñu dôk bi răm bi rai drei ênguôt snăk drei. Kgŭ tinăn lĕ, drei ƀuh ñu bi mdjiê đa. Leh ñu bi mdjiê anăn kâo dôk dlăng anăn. Đa mất tích, leh ñu bi mdjiê anăn ñu lač drei pô, bi mdjiê drei pô, ƀuh ênguôt snăk. Lu anôk kâo ƀuh. Ñu mă ruôt hĕ msĕ si Y Ku Knul, ti ană Kram, čiăng mdjiê anak gơ̆ amâo mâo mdjiê, leh ñu mdjiê ama gơ̆ mtam ñu ngă. Ruôt hŏng klei yua tơdŏng ti ană Kram tlâo ƀĕ. Leh leh ñu mdjiê anăn jing anak gơ̆ đuĕ ƀăng hdĭp ti ala čar Thái Lan nao ti văn phòng UN yơh, hưn yơh dŏ kŭn ƀăng ñu tui duah. Anak gơ̆ jing hlŏng arăng brei klei dưi yơh, jing arăng ƀuh tinăn. Leh wăt sa čô ti djiêu anăn ñu ƀuh anăn ăt mâo klei dưi mơh. Ya ngă ñu tui duah jing ñu čiăng mdjiê, ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh leh anăn truh kơ kpă trăn ti ƀuôn Drao, Čư̆ Nĕ, Krông Ƀŭk, Đắk Lắk, leh truh kơ Y Bum Ƀuôn Yă, ƀuôn Kŏ Tam, Ea Tu, Đắk Lắk. Msĕ si mdjiê gơ̆ mùng 8 tháng 3 2024, drei ƀuh yua đăo Aê Diê, khua pô mtô. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh Yuăn klin dôk bi mdjiê snei, ƀuôn sang drei. Tui si ih ƀuh, si ngă ti anăp anei, ñu dôk dlăng snăn hĕ amâodah ñu amâo dưi tŭ, amâo dưi čih ôh jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă čai môi dih. Msĕ snăn. Tơlơi anei kâo ƀuh anei yơh. Tơlơi anei lĕ, tơdah lĕ tơdet ñu mâo mơh tơlơi mĭn. Tơdah lĕ ƀing tha dơ̆ng. Lĕ ƀing tha ƀuh ƀĕ, ƀơi anăp dih dơ̆ng. Ñu mâo tơlơi mĭn. Yơh leh. Tơdah arăng anăn arăng lĕ. Yuăn anăn dôk ƀơi lăn ala dơ̆ng lĕ ngă kơ tha dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Arăng brei čiăng kơ ñu thâo mplih anăn, thâo huĭ anăn. Thâo luă gŭ thâo mpŭ anăn, arăng čiăng brei ƀơ̆ng huă anăn hreh hrăm anăn. Arăng bĭt anăn. Ñu khŏm kơ ngă nanao mơh. Ñu khŏm kơ teo mă teo. Ñu yơh anăn tơlơi teo mă. Ih ƀuh ta đăo Aê Diê mă mơh. Ƀuh ƀing ngă đăm lĕ lĕ ngă lăn hmua ih djuh dơ̆ng lăn hmua ñu mă ƀĭ leh. Ƀuh ƀing đăo Aê Diê mă ƀĭ mơh. Ƀuh ƀing đuaĭ dơ̆ng lĕ ta kơsem tui mă, pơčut pơčao mơh brei ƀuh čar anei čar dih mă mơh ih ƀuh yơh. Leh anăn tui anei ngă lĕ. Đa tui duah ƀing ayŏng adơi met wa ta anei ngă, jik jrao gun tui djai ƀĭ mơh ñu ngă, ĕp leh ñu ngă. Ñu tui kơsem ngă yơh, ĕp lăng. Anei ñu huĭ anăn. Ñu huĭ kơ lăn ala ta ñu čem mă, ñu djai met wa khŏm duôn ta đưm đă ră hlâo dih. Arăng, anei ñu lĕ, ñu lĕ, anei ƀuôn krŏng ƀơi anăp dih, ƀơi dun ơi yă ñu lĕ lĕ. Brei leh tơlơi lĕ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh, hlơi ƀlŏr anăn. Yuăn kơ ƀlŏr anăn. Ih ƀuh yơh. Anei ñu mlâo yơh, yua kơ ƀuôn krŏng arăng lu gưl leh. Jing anei ngă lĕ. Ñu lĕ, mơi brei tơlơi lĕ, mơi brei tơlơi mơak. Mơi brei tơlơi anŏ xây dựng, brei tơlơi pơdrŏng sah. Ƀing anŏ, ƀing mluk pơi mơi brei gơi. Ƀing rin mơi pơdrŏng lah. Ih ƀuh yơh ñu lĕ. Rim dih đang ƀơi anăp dih anei ngă lĕ ñu ƀuôn krŏng anăn lĕ. Tơ anei anei ngă, brơ, brơ arăng kra, đốt, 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 đốt đi lĕ yơh. Truh tơ anei arăng lĕ, đu mông đung 12 giờ leh. Đung 12 giờ leh. Abih leh. Abih kơ hơi leh. Anei jing huĭ yơh, thâo anăn ngă ta. Anei ngă lĕ, abih anei lăn ngă lĕ anei ngă lĕ. Kơ teo ngă kơ ƀuôn sang dih yơh. Kơ ƀuh lăn ta ƀơi anăp dih. Anei teo ngă, teo ngă anei ngă lĕ. Ñu mĭn ñu ngă anăn kơ ƀuôn arăng huĭ, arăng mlui anei ñu mĭn. Anei kơ thâo lui. Thâo lui. Tơlơi ñu ngă jih anăn. Ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu thâo mplih, ñu thâo mưn kơ arăng lui yơh. Arăng pap yơh. Pơk sang kơ lăn hmua kơ dôk. Ta lăn hmua ta, ta dôk. Kơ anăn kơ. Dôk ƀơi lăn ala ƀing kơ tui tơlơi juăt tơlơi phiăn ƀing kơ. Anăn kơ yơh mơnuih mơnam mơ̆n anăn. Anei lĕ hrăm đại học lĕ, lĕ đại, anŏ lớp 12 lĕ. Tui lĕ djă luật lĕ, tui lĕ lớp 12 lĕ, tui lĕ mâo chính trị lĕ. Chính trị pơdjai mơnuih lĕ. Ñu chính trị kơ mơnuih lĕ. Chính trị anăn dŏp lăn ala arăng lĕ. Ih ƀuh yơh. Chính trị anăn dŏp anăk mơnuih arăng, anăk plei pla ƀuôn sang anăn sĭ grăp sơut, sĭ Kampuchia, sĭ čar anei čar dih anăn hă. Yơh mơh hă. Yơh, yơh, ƀai anei ƀuh yơh. Arăng chính trị, arăng hrăm tơlơi khăp, tơlơi pap, hrăm tơlơi mdrŏng sah, mtô mblang anăk plei pla anei ƀuôn sang anei yơh ta rai čar Thái. Ih ƀuh ta rai čar Thái anei arăng lĕ, ta pap pap mơh. Ih ƀuh yơh. Đa kơ ñu dŏ lŏn ala ta mơ̆ ta pơdjai ta mă lŏn ala ta dơ̆ng, ta krư̆ ta čăm piêng ta. Anai ngă anŭn, ƀu ƀă hợp pháp ñu anŭn hă. Ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu thâo luật hợp pháp ñu lĕ. Thâo luật nhà nước ñu lĕ. Anai ñu djă anŭn. Ih ƀuh yơh, ñu mă anŭn ñu. Mă tơlơi hiam ta anŭn čang kơ jom hĭ. Ñu mă tơlơi sat ñu ngă anŭn pơdah rai pơtă. Ih ƀuh yơh. Anŭn, ih ƀuh yơh. Anai ngă pơdjai hĭ anŭn, yơh anŭn. Ih lĕ pơdjai hĭ ama kơ rŏt hĭ kơ tuai kơ. Ih lĕ kơ. Lĕ ƀing gơ̆, lĕ anŭn, lĕ gơ̆ rŏt mă gơ̆. Ƀuh, ñu ngă ñu anŭn lĕ ñu jom, ñu lăm, čang kơ gơ̆m hĭ. Anai kơ thâo gơ̆m. Arăng ƀuh yơh ƀôn sang. Yơh lĕ ƀing gơ̆ ƀu thâo ƀuh, thực tế kâo ƀuh, čăk tơtap ta kâo yơh. Ñu mă kâo tơm ta kâo mơ̆ mă ti kâo, tơ ngă hmam ti, yơh kâo sang anŏ kâo. Tơ krư̆ kâo pô, ĕp lĕ čăm piêng kâo, rŭ mơdơ̆ng phat dŏng kâo. Rĭm thun rĭm blan ĕp ƀuh yơh. Čơdơ̆ng mơ̆ng 2003 dih hŏ. Čơdơ̆ng mơ̆ng 2003 dih. Ih ƀuh kâo cũng ăt lĕ nanao mơ̆n. Truh pơ 2023 anai ĕp lĕ. Tơm 20 năm. Ñu ngă. Dŏ ƀơi pơ sang, nao pơ sang, ih nao pơ hma, dŏ pơ hma. Dŏ dăp nao pơ čư̆ yơh. Pơ sang yơh, pơ tlia yơh. Anai tơmŏ tơlơi hơdip anŭn. Ih ƀuh yơh. Anai jing ta đuaĭ anai ñu lĕ phản động tơ ñu lĕ ih ƀuh tơlơi Yuan, anai Yuan kơ anŭn Yuan. Anai kra kơ anŭn. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anai ñu lĕ kơ kra kơ. Mơnuih lĕ tluh mơ̆ng kra, ñu ƀĕ ñu yơh mơ̆ng kra lah. Yuan anai. Yuan anai lah kra lah. Yua lĕ anai, Yuan anai. Anŭn kơ ƀuh yơh. Snăn drei hmư̆ leh sĕ si Dei Ma Ju ñu lač. Yuan anai ƀu djơ̆ mơnuih ôh jing kra, ih, kra, ih lăng wĕ. Lăn ih ñu dŏ lăn drei, ñu dŏ lăn kâo anai, čih čang Đêga drei. Ưn mơ̆n ñu mpŭ wĕ kơ drei mơ̆ ôh bi mdjiê drei jai lĕ. Ih mĭn leh. Mơnuih kơnhâo bruă drei bi mdjiê, mơnuih ƀun plei drei ñu mưč. Mơnuih tĭ rĭč čuh čuč. Si ngă hrơi dŏ lăn drei lŏ bi mdjiê drei dơ̆ng mơ̆. Lŏ mă lăn ala drei dơ̆ng mơ̆, snăn drei ngă sang krư̆ krư̆ ană plei ta. Ơ lah. Snăn yơh jih jang klei anŭn sĕ ih lač mrŏ anai anŭn mơ̆ kâo ƀuh. Yua ngă ñu ngă snăn ñu čang drei huĭ. Tơ lĕ huĭ lĕ dih lĕ ngày 11 tháng 6 anai, er mlam ai. Anai, kơ jih lăn nao leh jing, lŏ mâo lăn ôh. Anŭn mơ̆, drei ƀuh ti anăp anai, ti ih kâo anai si ngă. Năng ai djuai ania drei lŏ huĭ mơ̆ hă, tui si ƀuh. Ai, mơ̆ mâo huĭ. Mâo lŏ huĭ ôh. Čang ƀing gơ̆ mâo tơlơi khăp, tơlơi pap, hrăm tơlơi juăt anŭn ƀing gơ̆ ngơ̆ng. Tơdah cuối cùng tơlơi, tơlơi ñu ngă anai. Lu čar lah. Hil kơ ñu lah. Lu čar. Yua sa čar anăk Đêga ta, anăk Đêga ta ƀu dưi ngă mơnơ̆ng ta, sa mơnơ̆ng gĕt ôh. Rơkâo, kơnang, mgang, tơ arăng mgang djru. Arăng. Ñu lĕ anai Yang Yêsu ñu lĕ. Tơ ñu lĕ tơ hrơi lĕ. Khua Yang lĕ ñu pơkơdơ̆ng Khua Yang sat tơ. Tơ lĕ lah, hiăp kơ ăt msĕ mơ̆. Lĕ. Anai ăt msĕ mơ̆ arăng tơ ngă tơ čăm tơ piêng ta, đuaĭ plač čar anai, đuaĭ plač čar adih. Tui kơsem, tui ngă mơ̆ kơ ta kơ. Đăm lĕ kơ tŭk lĕ lŏn tơm ngui, tơm krư̆ ta kơ, tơm čăm piêng ta kơ. Ƀuh rŏ răng leh anŭn. Ih ƀuh yơh. Anai ñu lĕ mơnuih tơpă sĭt, tơpă lĕ djơ̆ anŭn. Anai ta lĕ anai. Pơ lĕ ta đuaĭ hrăm anai ta kơkuh rơkâo arăng, arăng mgang arăng djru. Pơ dŏ lŏn ala tơ arăng čang truh anai lŏn ala tơ leh anŭn. Yua anŭn lơ anŭn 11 anŭn. Mlan 6 ai. Mlan 6 anŭn. Ih ƀuh, UN lĕ anŭn mơ̆n truh anŭn. Ôh, ƀu brơi mơ̆ ih ƀuh yơh. Ih anŭn dăp tơ̆ng kleh anŭn. Yua lŏn ala ñu anŭn lĕ. Tơ thâo kơ tơlơi soh lĕ yơh, ƀu brơi arăng truh anai ih ƀuh. Anŭn lah, kâo ƀuh yơh. Huĭ arăng ƀuh hĕ jing kơ. Sĕ ih lač, huĭ arăng ƀuh hĕ tơlơi soh ñu. Ƀu brơi ôh. Anai, snăn. Čang kơ hơgăm jing. Čang kơ hơgăm anŭn. Lač. Drei yơh pơrat. Drei yơh mơnuih soh, drei yơh mơnuih jhat, drei yơh mơnuih ƀai. Yuan lah pơrat lah. Yuan lah nao mdjiê drei lah. Yuan lah nao mă lŏn ala drei. Yuan krư̆ đăl drei, ƀuh yơh. Anai, snăn. Yuan bi mdjiê muan, Yuan bi mdjiê thim. Ƀuh yơh, ƀu djơ̆ arăng ôh. Ñu jing pơrat, yơh mơ̆. Snăn anai mơ̆ mâo drei ôh. Snăn anai jih jang klei ñu ngă anŭn ñu čang bi hơgăm. Ƀu anai mâo hơgăm ôh. Snăn anai jih jang klei anŭn kâo ƀuh Yuan lĕ chỗ nào có bóc lột, chỗ đó có chiến tranh. Snăn anai jih jang klei anŭn ñu đaŏ, drei huĭ ơ ñu đaŏ. Ƀu huĭ ôh, djơ̆ leh hă. Mâo arăng huĭ ôh. Mâo arăng huĭ ôh. Ih kăp lăng yơh. Ƀăng kơi mơi dŏ ayŏng adơi lač anai, mâo arăng huĭ ôh. Lĕ si ih ƀuh tơ tluôn anai. Ih kăp lăng leh. Yua ngă. Tơdah ih huĭ ăt djiê mơ̆. Jing ai mang mơ̆. Pưk ih jih, sang ih jih, kơnhal tuč ih djiê kơnap. Ih ƀuh yơh. Ih jhŏng anŭn cộng đồng quốc tế arăng thâo, arăng srăng trŭn nao mkra. Ñu mơ̆ hmư̆ arăng srăng plĕ bom. Ih ƀuh yơh. Ih lăng anŭn ih gơ̆. Snăn yơh, ñu hrơi anai lĕ jing jih lăn nao leh. Jih lăn nao leh. Anŭn yơh ñu ngă snăn. Ñu čang đăl djŏp ih mta arăng thâo. Ih đaŏ Aê Diê đaŏ kơ Mi Prăng bi mdjiê ih. Čang đăm ih lŏ nao đaŏ ôh, čang đăm ih lŏ hưn ôh. Ih ƀuh yơh, tơdah ih ngă, ñu mă bi mdjiê ih. Klei anŭn lĕ jing ñu čang đăm ih lŏ jhŏng ngă. Ƀiădah lĕ snăn jih jang klei anŭn drei ƀuh leh, mĭt wa khua mduôn drei ayŏng adơi drei. Ñu mâo klei jhŏng, ñu mâo klei mĭn, ñu mâo klei kơnhâo djŏ mơ̆ hă. Ñu jao jih asei mlei kơ lŏn čar. kơ ih, kơ kâo, kơ găp djuai jih pul drơi ƀuh, drơi bi mni dih yơh kơ ñu. Mâo luar ôh, ya ngă ñu jhŏng. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh. Si ngă, sĕ si kâo lač mrâo anai. Tơdah ih huĭ ăt djai mơ̆n, tơdah ih jhŏng ăt djai mơ̆n. Snăn yơh, sĕ ih kâo tơm lŏ huĭ ôh adih. Si drơi thâo lŏ huĭ sĕ ih lač dơ̆ng mơ̆ng phŭn dih. Dơ̆ng 2000 dih, 2003 dih, hlŏng truh hrơi anai ñu dŏ ngă jhat. Dah mă đuaĭ ñu lŏ mă dơ̆ng mă kâo sĕ mă. Ngă ih drao gun lĕ, anŭn drơi thua ih jing, drơi đuaĭ ih jing. Lĕ đuaĭ čang lŏ mơdăp dơ̆ng mă cộng sản, a lŏ mơdăp ôh. Hưn yơh. Dah ih čang mă mă, ih čang krư̆ krư̆, čang đăl đăl, dah ih čang pơdjai pơdjai, dah ih mâo mă ôh yơh. Ƀiădah tơlơi ih mă hmei. Hmei mâo sa jing Aê Diê. Dua jing UN. Snăn ih drơi ƀuh ñu mâo mơ̆ ih lui ôh mă. Sĕ snăn dah. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Hrơi anai drơi ƀuh Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Ya ngă ñu kơtư̆ juă drơi, ñu bi mdjiê drơi, ñu jing pơrat, ñu lač drơi pơrat, ñu djŏ drơi ôh ñu. Anŭn ñu rŭng răng. Ƀiădah jih tơlơi rŭng răng hrơi anai ñu ăt čang huĭ lĕ mơ̆ kâo lăng. Snăn. Ya ngă ñu tŭ juă drơi dih. Plah mă lĕ lač yua drơi. Hlâo lĕ anŭn dih ñu srăng pơwĭt, ñu pơwĭt ôh, ñu srăng mâo tơlơi. Sĕ snăn, tui si kâo ƀuh. Snăn. Snăn tơlơi mơ̆ng jih leh. Hlâo mơjưh mơdai dua ayŏng adơi bi mni jăk lu. Kăp đing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih. Lŏ săp blŭ dơ̆ng tơlơi jăk.